Pi Zing Ni, October 21. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Jeremiah a lian 33, a neu 14 pan 16. David suan lak panin kumpi dingin a diktat mi khat ka khangsak ding a, amah in gam sungah thuman tawh thu khen ding hi. Jeremiah a lian 33, a neu 15. Singhiang Jesu. Chapel of the Holy Cross cih biakinn pen Arizona gamke Sedona a mualbo sante lakah kilam ahih manin hoih mahmah hi. Tua sung ka lut teh Jesu suang milim a namtuam deuh a singlamteh tunga kikhai innah ka lungsim hong la pah hi. I muh ngeingei tanglai singlamteh dan hi loin hiangpi nih a nei singkung khatah a kikhai lum danin kikoih hi. A hiangpi a pheipai pen si khin a, tua in thuciam lui huna Pasian a nolh Israel minamte cihna hi. A tunglam a ngato a hiangpi khat pen in David kumpi hong piankhiatna Judah behte etsakna lim hi. Hih singlamteh lim in thuciam lui huna Jesu tawh kisai kamsanna thupi khat a kawk ahi hi. Judahte saltangin a om hi napi, Jeremiah in Pasian kiang pana pai thu hoih khat gensawn hi. Ka khapsa ka tangtunsak hun hong tung ding hi. Gam sungah thuman thutang tawh thu a khen ding honpa khat ka puak ding, ci hi. Tua honpa pen mite khentel theih dingin amah pen David suan lak pan hi ding hi. Cihnopna ah David suan le khak sung pan tua honpa piang ding hi. Tua milim kisuai in Jesu khanggui sunga om a thupi khat etlawm taka hong lah pen Pasian in thuman cihtakna tawh a khapsa khempeuh sem cih kilangsak hi. Tua banah a beisa huna ama kamciam muanhuai ei tunga hong piakte citaktakin tangtut ding cih hong phawksak hi. Jesu tangtunsak Pasian kamciam a thupi dang bangte om lai hiam? Hong tangtunsak ciangin bangci bangin tha na ngah hiam? Vanglian Pa Pasian, na kamciam khempeuh nong tangtunsak manin ka lungdam. Amen.